Nyiaj Nuv Vaj tus na, coj tso nrog Txiaj Toog Vaj tus na. Saib seb nrog cov. Saib seb nrog cov. Saib seb nrog cov. Ob tug no yog nyuj kwv tij na yom. Tab sis kwv tij los nyuj nrau xwb tsis ua cas na, nrau tas peb sib hlub tshaj qub na. Nrau zoo siab tiag tiag li thiab na ob tug no na. Ob tug no lam me xwb nrau txaus nyiam tag tas na kwv tij na. Saib seb nrau cov, nrau zoo kawg kiag li thiab na. Saib seb nrau cov na. Nej niag rog tiag tiag. Tsis rog, rog lawm yog. Lub nws tias yog tej thaum ces teg chob kiag mus tob ntawd nyuj tej thaum yuam kev yog. Saib nyuj sib nraus thiab npaj qhov yog nyuj thiab los nyias lam nyias thiab. Ua no tsis poob ho sib nraus thiab na. Nrau heev tiag tiag li thiab, nyuj me xwb na. Tsheb lawm tod. Peb yeej pub zoo kawg kiag na, peb cov nyuj na. Peb xav maj pub tshuv nplaum na kwv tij na. Tiag tiag na. Saib seb nrau cov na. Yog li thaum ua tsawg tsawv lawm peb tseem mus yuav tshuv tim tab laj los noj tseg peb cov mov peb ua teb hauv teb rau peb tus nyuj noj na. Tiag tiag thiab na. Qab tus pav no lwm npaj tso tau tso kom ze zog na, vim qhov tias tus pav no xov ceev heev, yog dhia mus lawv cuab kub tsam ntsis lam chob na. Nrau ntev loo no lawm na. Nyuj me xwb, nrau zoo saib kawg kiag li. Saib seb puas pom zoo saib cov na. Nyuj zoo ntau tag nrho li no lawm ntag. Lom zem kawg kiag, tus pav no tsis tau puv txaus thiab no yom. Paj nej cov nqe lauj nqe kooj tswm thiab no, ib pliag thaum sab lawm yuav tsis tawm lawm, nqe tub tawm lawm. Peb tus zog tsis tau luaj li. Peb tus tsis txawj ncaws kub na. Me nyuam nyuj xwb na. Xav tias xyoo tshiab tom ntej no kom peb cov nyuj no loj tiav tus nyuj mas yuav zoo nrau zoo tshaib tshaj qhov no lawm. Me nyuam nyuj xwb na, nrau heev kawg kiag li ntag na. Nrau heev tiag tiag thiab no na. Nrau tus aub ntawm nej na, nyuj tsuj aub. Saib seb rau cov tsoom kwv tij, nrau heev tiag tiag li ntag na. Tus liab no thaum ncaim dab lawm luam ceev heev lawm. Nrau heev tiag tiag ntag, saib seb yuav rau cas. Nrau heev tiag tiag thiab no na. Nej cov nqa pas na mus nyob tod nthe nthe kom tiv rau los tom no. Puas pom qhov zoo saib cas na. Nrau ntev loo no ntawd na. Nrau tau 5 las this no ntawd na. Saib, nrau heev tiag tiag li ntag. Ob tug no tso rau zaum peb yog zaum no na. Ob tug no yog nyuj nyob hauv cov yam xwb na. Tsheb nram nej los tsam nej mus suav pos thiab. Nrau heev tiag tiag ob tug no na. Ob tug no tso heev lawm na, zaum no yog zaum thib peb lawm na. Tso ob zaug. Ib tug tas ib lwm na, saib seb paj nrau tus twg yuav nyob na. Nrau ntev loo no na. Seb yuav nrau cas na. Nrau ntev loo no na. Saib seb nrau cas na. Nrau ntev loo no lawm ntag. Me nyuam nyuj xwb na. Nrau ua nws ntev loo no lawm ntag. Kuj tsis tau ntshai li thiab ntag. Sim saib seb zoo li cas na. Me nyuam nyuj xwb, muab hais nyiam nrau tiag tiag li thiab no na. Saib seb nrau cas na.